Athakmoni Jamatia, chini sub zonal ni chairman Apon Debbarma, vice chairman Rotiranjan Debbarma, chini Tripura Women Federation ni block committee ni president Sobita Debbarma, secretary Birojoy Debbarma, oro chini Usha Devi Jamatia, chini chairman rok, chini block committee ni vice president Arun Debbarma, tai chini YTF ni ojomarok, oro manjaknai mo amchaini joto ma pha okra takhuk tai bukhuk chwngno o jorao ani khani hamjakma chobani chibai yapharinai ang norokni bwskango kok thaisa thaini sai khna rwano. Belai kheno tini ang tongthokha, oro chini rwchapmung kwrwng bo haino norok bai baksa malai phaima bagwinai, sudu rwchapmung kwrwng ya. Norok saimano mwsamung bo kwrwng, khorang khe sikla mang tongsinai chini takhuk Jayanta Jamatia. Tai tamo sanai norok bwskango aswk khe tongthok tinini o jora. Norok bo haino, ang haino kwpal kaham wngkhana. Kwpal kaham chara to nayok rokno, rwchapmung kwrwng rokno mwkhango, mokol bwskango nukna kok ya. Boni bagwi chwng tini oro cinema naiya nangya, nono bwskango no naithok khe achukjak, kamchwlwi kwchak khe chumjak. Jai hok, kok wngkha obo se, chwng tini oro tamoni bagwi chwng program ma khlai, o kok wngkha chwng thangnani, o swngcharo, o planet o, mo hao, buini jati hai kheno chwngbo haino mwkhang kwchwng khe khorok tisawi tongnani. Education, chini social, economic condition, jottono chwng tini buini jati hai kheno chwngbo kwrak wngnani. Buini jati hai kheno chini ekta ha, o ha chini hinphano, o hano kubun phatarni borok phainai, kobolwi chwngno mo India ni political democracy o chwng chini minority wng thangmani karone mo raj rajaktoni chini ha, chini somosto history chwng saimano, haiphano chwng tini kwtal khe choba ma khlaikha. Chini bubagrani chaitumung bai Greater Tipraland statehood ni bisingo tei kaisa kwtal statehood chwng tini ma sankha. Saboni bagwi san? Sabo sannai? Chini bubagra, chini khachuksa bubagra Pradyut Bikram Kishore Debbarma. Chini Baruki Halam, 19 ta jonojati gushtino khorok tisanani bagwi nai, buini jati hai kheno noka sakani se talo thangnani bagwi nai, buini jati hai kheno chwng tini joto jaga bwskang aguk thangnani bagwi nai, mo hao chwng tini jug jug sason khai tongnani bagwi nai, chini borokno rokha khai tongnani bagwi nai. Sei kok wngkha Greater Tipraland. Ei kok sana tai kunu kwrwikha. Sudu thangnani bithi obo. Chwng jemon hamya chaya wngkha hwnkhe thangnani bithi chama hai. Chini thangnani bithi dabo ekmatro mo Greater Tipraland. O bithi no chwng maya wngkha hwnkhe salsa ya salsa mo Baruki Halam 19 ta jonojati gusti chwng thwichinai. O thangnani bagwi chwng tini o thwiyani omor mana bagwi nai, o jatno rokha khai tongnani bagwi nai, tini mo Greater Tipraland ni kokno twi chwng tini choba khlaima tongo khajani takhurok. Boni bagwi thaichungo sai thangkha. Anse swkang kok sanairok, abo kubui kok. Chini takhuk Jayanta bo sai thangkha. Bharat borsho Ingrej sason 200 bosor, kintu Ishwar rohorkha sei Mahatma Gandhi no. Mahatma Gandhir netritwe 200 bosor Ingrej sason, sei buini pradhin tongmani, buini slave wngwi tongmani, abono mukti rwui nai 1947 sal 15 August Bharat sadhinota wngma haino chwngno tini sadhin wnani bagwi nai, chwngno rokha khainani bagwi nai, Ishwar soyong dud pathoka. Ses raja chini bubugra Bir Bikram Kishore Manikyani bini busuk Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarma. Aboni bai khajani takhurok chwng tini tongthoknani dorkar. Aboni bagwi thaichungo sai thangkha, "Give me blood, I will give you freedom." Sabo abo? Bharot swadhinotar songramono sei Netaji Subhash Chandra Bosuni chwng kok khnamkha. Sudu bubugra tabuk sao, sudu norok thansa wngphaidi, norok logi ridi, norok logi rikha hwnkhe Bharat Sarkar tini aba khwna chwngno Greater Tipraland ma rwnai. O Greater Tipraland ni bagwi chwng tini oro chwng tini koklam sanani bagwi nai chwng tini oro ma phailaio. Chini chobano chwng teibo strengthen ma khainai. Oboni bagwino tini sara rajyo bebi chini pahar borte chini Greater Tipraland, pahar borte tabuk chini bororok 100% nungsokya ko, 100% jora chwng thangna bagwi nai. Chwng tini hamjakma bisingtwi chwng choba ma khainai. Chini bubugrani sei thansani mario, bubugrani sei khorang kwtwini mario, chwng jotono takhuk bai takhuk chwng tini hamjakma bisingtwi chwng Greater Tipraland ni chwng awareness camping ma khlainai. Aboni bagwi chini o symbol, tini mo awareness wngkha, mo wngkha thansani symbol, thansani chwng oro tini achugwi tongmani mo wngkha love. Hamjakma kwrwi khe chwng tini oro bubugrani chaitumungo, sei bubugrani hamjakmani khorang kwtwio phainai, chwng tini oro thansa khe phai kok sanani ebong kok khnani bagwi chwng tini mo sujuk mano, mo scope mano. Aboni khajani takhurok, chwng tini kha bachai, chwng songram ma tongsinai. Tabuk kwbangma borok BJP khlai tongkho. Tabuk kwbangma borok tini Congress khlai tongkho. Tabuk kwbangma borok chini bisingo bo CPM khlainai tongkho, Ganamukti Porishod. Boni bai borno bo chwng tini chwng sakno hamjaktwi, borno chwng ma hamjaknai. Borno chwng tini pyar mohabbat rwinai. Mo bubugrani naisingmungo, bubugrani himungo chwng tini borno khorang kwtwi bai khe sei bubugrani khorangno chwng bwskango toninai. Sei khorang kwtwi bai chini logio chwng ma tubunai. Hamjakma tongkhe kebo yokya. Aboni bagwi chwng tini ma buchinai. Tini bagwi sombhob wngkha. Ajke ADC o 25 bochor rajyo sorkar CPM, ADC o bohu bochor sorkar. Ei rajyo o bahaino kwtal sorkar 2018 salo phainai BJP IPFT sorkar wngkha. Sei din BJP IPFT sorkar tini bai bisi din ya, 2018 sal, 4 bochor ageni kok. Sei din BJP ni bororok CPM ADC o sorkar tongphano borok thuwi muktwi thangwi phano phano imang nugwi tongo je ADC o BJP sorkar phaisinai, IPFT sorkar phaisinai hinwi nai borok imang nugwi tongmani. Kintu tini bahai obostha wngkha, boni tomung chamung kok samung somosto paltogwi thangkha. Cholo ultai hinwi kok sawi nai rajyo sorkar phaikha, bahut kisu protishruti rikha, ADC no territorial council khainani kok saka, chini sikla chwrairokni yago smartphone rwnani kok saka, bosoro 50,000 chakri rwnani kok saka, bahut kisu kok saka, 2018 salni Bidhan Sabha nirbachonni swkang. Kintu boni pore joto kok samani abo jotono tatal. Kaisa bono kok kaham saliya, kaisa bono samung khlaima bo nukliya. Abo hai chini mokolo chwng nukha, bastobo chwng nukha. Tar upore tamo nukha, Bharat borshoni borokno jara Bangladeshi, jara nini Pakistan, jara Afghanistan ni phainairokno Bharat borshoni borok swnamnani bagwi nai 2014 salni 31 tarik December jora jara tongnano Bharat borshoni nagorik rwnai, citizenship rwnai. Narendra Damodar Das Modini sorkar Citizenship Amendment Bill tubuinai, aswk je draconian bill, aswk je kothor, aswk je maraktok khotikarok, aswk je bipodjonok ain toiri khainani bagwi nai bill tubukha, aboni biruddhe chwng andolon ma khlaikha. Karon Citizenship Amendment Bill tubukha hwnkhe chini Tiprasani obostha teibo suchoniyo wngnai, teibo kharap wngnai, teibo chini kwpal hamya wngnai. Abono twi chwng tini andolon ma khlaikha, sara Bharat borsho byapi andolon ma khlaikha, Citizenship Bill বাতিল করতে হবে, Citizenship Bill প্রত্যাহার করতে হবে। Ei kok chwng ma sakha, Citizenship Bill withdraw ma khainai, revoke ma khainai, strong movement ka throughout the country. Kintu borokni protest, borokni democracy movement tongmani sottebo Narendra Damodar Das Modi maniya, orobo Biplab Debni sorkar, sei andolon, gonotantrik andolon, jokhon Madhab Bari o khlaikha, chini borokno guli tham tham khlainai, soi jonano khaklap ganati khe guli khlaimani chwng nukha. Aswk khotikarok, aswk bipodjonok sorkar, sei dolni biruddhe ekmatro awaj tisakha Bubagra Pradyot Bikram Kishore Debbarma. Chini sara Tripura ni somosto borok twi andolon khlaikha. Delhi jora thangwi andolon khlaikha. Sabo khlaikha, chini borokni rokhani bagwi nai. Kintu sei khoroksa borok nukha norok, Udbastob, bidesi, bitoron chai, deportation nini khainani kok sanai, detention and deportation khainani kok sanai, phatani borokno ma rohonai, ei kok sanai uswkango ang bumung saliya, tamjani hwn bumung PK da hwnkomo tamjani, PK madam phu, PK madam, norok khana khana bwlei, tabuk khe tamo wngkha bidesi foreigner go back, khwma sa tabuk khe foreigner welcome. Ulta wng thangkha, foreigner welcome tabuk thang phaikha nai naidi. Bwswk khe palti chai phaikha. Etodin bo tokla, tabuk khe tokjwk sing tongsio, bo khe bwrwi ba tokjwk sing khana, tokla tongmaya, tokla security bono khlai maliya tai. Ei je obostha o thang soikha, sudu rang, Bubagrano ei Tripura rajyo o Bubagra andolon nosto khainani, chini thangnani choba nosto khainani, aboni je sikari o kwlai thangkha, aboni khwio aboni bosoi kwlai thangkha, chini o bukhuk PK Jamatia hwnjaknai. Belai kheno dukho nango, kintu Bubagra tabuk bo lama korojak, o lama korojak chini bukhukno hamjagwi tongo. Kiphilwi phaidi, kiphilwi phaidi hwnwi chini Bubagra. Lama hamya o ta thangdi, lama chaya o ta thangdi, kiphilwi phaidi lama kaham twi, dophani thangnani, dophani rokhangnani, sei Greater Tipraland andolono phaidi hwnwi nai. Takbo chini Bubagra bini bwkhao hamjakmani bising twi nai kobogwi tongo. Tini boni bagwino Bubagra hai mohan bekti ebong bwkha kuar, bwkha kaham, ei Tripura rajyo o kebo kwrwi. Bor bai tabuk kobogwi tongo bo, sudu bukhuk Patal Kanya no simiya. Jara CPM khainai, prakton sangsad, prakton montri, chini sei borom gwnang Jitendra Chaudhary, tabuk je Communist Party ni rajyo committee ni sompadok, bono bo nungwi tongo. Agini ADC ni CM Radhacharan Babu sono bo nungwi tongo. Jotto Communist CPM khainai bo kobogwi tongo. Nini sei Congress khainai bo kobogwi tongo. Nini IPFT khainai bo kobogwi tongo. Nini sei BJP khainai Janajati Morcha hwnwi bo kobogwi tongo. Phaidi, one last fight, harega to harega, jitega to jitega hwnwi nai. Tini khorang rwi tongo chini Bubagra. Jottono khorang kwtwi bai khe bo kobogwi tongo. One last fight, one family. O Rajbari chini ekta poribar, chini nok. Chwng oro Gongrai Molsomo tongphano, o kamio chwng Hachuk Kurio tongphano, Modhya Gorimara tongphano, chwng tini somosto sara Tripura ni bibhinno jaga tongphano, o Rajbari chini no nok, chini no family ni hwnwi bo chwngno kha chongwi nai, tabuk chwngno sei babe no chwngno twi duli tong one family. Aboni bai chwng ma uansuknai khajani takhurok. Onek bosorni pore chwng tini mo scope mankha, mo jora kaham mankha. Bubagrani chaitungmung bai chwng tini oro thansa. Thanai nirbachon tini bai 1 bosor kaiko chini election, tini hai jorao hwnkha hwnkhe thangnai bosor election ni campaign choli tongo. Election ni campaign choli tongo, 10 April hinkhe election result out wngo. Chini takhuk oro chini borom gwnang CM bo khakaini naimaya je bo chief executive member wngnai 1 bosor age. Kintu Ishorni sei dut Bubagra Pradyut Bikram Kishore Debbarma bai chaitokjakma jaga thansani mario phainai chwng tini thansani phan bai tini somosto birodhi party chini sei chwngwi thangma pore chwng tini mankha. Sudhumatro 2 masni procharo miracle, Ishorni khomota, Bhagwanni Ishor, boni jodi sei plan khlai kwrwi hwnkhe, bini nasingmung, bini uansukmung kwrwi hwnkhe, chini Bubagrani bisingo abo kwrwi hwnkhe, ei je power kwrwi hwnkhe se super power. Tini chini oro borom gwnang Purno Chandra Jamatia, bo ADC ni CM bo wng manglak khamu. Boni bagwi chwng tini ma buchinai. Boni bagwi tai 10 mas. Sei 10 mas o chwng tini Bubagrano logi rikha hwnkhe ekta na ekta kisu chini je uansukma, a je uansukma, chini bachinani je thangnani je bithi, je Greater Tipraland mama digi thangchinai. Boni khajani takhurok, kha ta baidi, khabo ta beldi, sudu Bubagrano chwng logi ma rwlainai, bini warrior hisabe chwng tini oro, jottono chwng tini swmai tangwi chwng ma tonglainai, kha baksa khe chwng ma tonglainai. Ar chini ADC o to norok sai mano, mo BJP dol, IPFT dol haya chini Bubagra. Thangnai ADC nirbachon 1 bosor swkang tamo kok saka, ADC o chwng khomota phaikha hwnkhe, thansani bisingtwi chwngno ADC rohorkha hwnkhe, prothom odhibeshon no ADC ni odhibeshon no, session no Greater Tipraland ni sei resolution bill tubuinai, aro alochona khlainai, resolution pass khlainai. Bubagra kok khelap da khlaikha? Chini Bubagra kok rwmani abo kok narwkya da tongkha? Chini takhuk, chini borom gwnang CM, CM wngmani prothom odhibeshon no Bubagrani chaitomung bai sei Greater Tipraland ni bill resolution pass khlai phunukha. Word is word. Kok khe kok, obono hwno asol able leadership. Belai kheno leadership kaham. Boni pore ei je 1 bosor prai tabuk ADC kunu power kwrwi chini, financially, economic belai kheno kisa, aboni bisingo onek development activities tabuk choli tongo. Jei sorkar, jei party manya, abono tini boroni bagwi nai kaham khainani bagwi nai chaitugwi tongo. Jeta health care, saisto poriseba, protek borokno chini tini saisto poriseba dorkar. Health, very important part. O saisto hamya khe chwng tini joto hamya. Saisto kaham khe tongnani bagwi nai modern technique, high tech jugo, sorbo subida jukto, all facility manjaknai hospital tubunani bagwi nai chini CM Bubagra ebong CM ni netrite sei Apollo no tubunani bagwi nai sudur sei Chennai o thangwi nai agreement khlaikha, jeta sei health care facility rwnani bagwi nai sei Khumulwng headquarter o. Agini sorkar tongna rwkha khlai, BJP tabuk sorkar tongnai, Biplab Kumar Deb, double engine ni sorkar hinwi sanai, Delhi bo sorkar bo, oro bo sorkar bo hinwi sanai, ebong sorkar bo chalok tongo, borok se Apollo ni sei hospital, sei medical je facility, je health care, obono tubunani bagwi nai initiative naya. Kintu chini Bubagra, chini CM, aboni initiative nainai chwngno agami din chini borokni saisto porisebani bagwi nai, ebong kubun borok bo haino moi ADC o phainai, kaham kaham chikitsa, doctor kaham, oro tongkha khe chwng tai Vellore o thang nangliya, oro chwng Delhi bo AIIMS o thang nangliya, oro Tripura nwng sinai hingkha khe chini bagwi kwpal kaham ya de. Boni bagwino chwng tini Delhi ni AIIMS hai, Apollo hai khainani bagwi nai, chwng tini politically babe chwng teibo chini struggle, chini existential struggle o chwng tini Bubagrani chaitumungo chwng tini phan ma rwlaithai. Chobao chwng teibo logi ma rwlaithai, chwng bubagra logi ma tonglaithai. Aboni bagwi tai 10 mas, sei 10 maso chwng tini kaham khe chwng thansa phunugwi nai, chwng tini chini borokni rokhani bagwi nai, chwng tini chobao ma rokhlaithai, bubagrano logi ma rwlaithai khajani takhurok. Ang bai tei kwbang kok saliya, kamlai khe chini oro CM tongo, tei oro chini honorable CM tai honorable ex EM tongo, bong thani bo chwng kok ma khwnalaitai, tai chini cultural oro artist rok bo tongkho, boni mwsamung khorang, bebono chini culture abono chwng teibo promote teibo khainani bagwi chwng bibhinno events ni bisingo chwng tongnani dorkar, abo chwng ma nailaithai, ang tai bisi kwbang saliya, aboni bagwi.